Yaşasın. La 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 la. Tavşan, La, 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 la. tavşan, tavşan. La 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 la. Doğacık ne yapıyorsun? Oynuyorum. Ne oynuyorsun? La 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 la. la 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 la. Tavşanın da çok güzelmiş. Başka oyuncağın var mı Doğa? Var. Hani göster. Göster. Göster bakayım ne varmış. Esese varmış. Bu ne? Adı ne bunun? Es. S. Benim bunu adım. Adın. Ah. Ver. Başka ne var? Bunu da ver. Esesi asız. Doğacık çadırda ne var çadırda? Hadi ay düşersin dikkat. Hadi çadıra bakalım ne varmış. Ayı orada mı çadırda? Ya baba. Doğa ne yapıyor burada? Ben geliyorum. Ben geliyor. Neredeymiş Doğa? Ay. Gel Doğa. Oyuncaklar Doğa, yalnız bak, kaldı bak. burada. Doğacık bırak onu bırak. Çok sev. O güzel değil gel. Oyuncaklar nerede? Doğacık. Gitti. Çok sev. Çok güzel. Ye bakayım hoşuna gidecek mi? Çok Hiç yediğini görmedim ben senin. At bakayım ağzına. atı. Dilini uzat. Ama az alman lazım. Çok alıyorsun. Ha. Ben yardım edeyim sana. Yardım etme anne. Bırak. Ama her zaman sen benden yardım Sen de istersin. bırak. Peşini bırakayım. Şimdi bırak. Bırakma anne. Bırakayım istersen peşini. Bırakma anne. Şuraya bir yem anne. Doğa bunları ver. Bunlar yemek yemesin mi? Bunlar. Teşekkür et. Hayır bunlar yemek yemez. Koca ayak nerede koca ayak? O yemesin mi koca ayak? Bu yemesin. Sen mi yiyeceksin hepsini? Ama dökersin dikkat et. Yardım edeyim mi? Tavşan zıpladı. Bak orada sepetin içinde maşa var. Onu göster babana. Nerede? Beyaz sepet var orada. Biraz sebep. Evet. Evet. Onun içinde. Başıcım canım. Ne? Canım. Maşa. Olmadı. Maşacın şimdi hasta oldu. Balı mı yemiyorsun? Ne yapıyorsun Doğa? İçiyor. İçiyor musun? Bal içilir mi Doğa? Bakırım. Bal içerim. O olmaz öyle içilmez. Gerçekten içmeye çalışıyor. Hem pipetin kaşıklığının farkında. Olmuyor değil mi? Doğacığım ben de içebilir miyim biraz bal? O da içsin. Bu sığmıyor mu? Ne? Çok güzelmiş. Bu sığmıyor mu? Bu sığmıyor. Ne diyor? Güzelmiş anlamıyorum. İç, o da içsin. Sen de iç. Doğa ben birazcık portakal yemek istiyorum. Ekşi mi? Ekşi mi? Ekşi. Biraz. Peki biraz Bunda elma. yemeyeyim mi? Evet. Bu ne Doğa? Bunda ye. Maşa. Brokoli mi yiyeyim? Ay. Bunda yeme. Elma yiyeyim o zaman. Mandila ye. Mandalina ya. Maşa. Elma çok güzel. Bunda ye. Tamam. Bunda söyledi. Kağıt da ver bana. Sus. Çek. Maşa. Su içeyim. Dur gideyim oraya su içmeye. Kaşıkla vereyim mi? Islak. Gel bakayım. Gel bakayım. Biraz ne yiyelim? Doydu tamam. Şimdi başkasını doyur Biraz biraz. ekşi limon ver. Biraz da Bakalım tavşan. ekşi gelecek mi? Doğacığım limon vermek ister misin? Bak. İçecek. Doydu tamam yeter. İçsin. İç.
İçsin, o da içsin. İçsin. Maşa Biraz daha mı içsin? biraz da içsin. Çok güzelmiş. Azıcık. Ye bunda maşa. Tamam, biraz portakal. Bunda ye. Bunda ye maşa. Ekşi. Alayım ben bunu. Bunda var. Ver ağzına. Fındık da yesin. Ağzına ver. Hmm. Şunu da iç. Maşa. Şunu da iç. Gel. Tamam. Yürüyor bak. Evet. Biraz salata al. Salata. Tamam. Salata yesin. Bir Maşa. tane, bir tane. Ah, elma düştü. Kırt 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 kırt. İç. Maşa. Çok bal içsin Maşa. Maşa'nın başı döndü. Bak içiyor. Anne. İçsin mi? Yeter mi Doğa? Biraz da tavşan içsin mi? Tavşan içsin. Ya da kuzuyu getir, kuzu içsin biraz. Çok doydu. Maşayı al, yatağına yatır. Orada yatağı var ya. Maşayı al. Hadi. Doğa. Bak orada koca ayının yanında yatağı var. Konya'ya Getir yatağı istersen. gidelim. Böyle koy. Şöyle koy. Şuradan. Burada Maşa yatsın. Ben yaptım. Kuzuyu doyur. Kuzuyu doyursan Maşa yatsın orada, Maşa Maşa. yatsın. Maşa yemeğini yedi. Sen kuzuyu al. Ben de Dur. kuzu yapacağım. Kuzu yatacak Kuzu mı? yatsın. Yapacağım. Kim yemek yesin peki? Maşa yatma. Yemek yesin Maşa. İç Maşa. Biraz daha yesin mi? Dur Maşa gelsin. İç. Biraz yaman ye Maşa. Biraz bunu da ye Maşa. Biraz bunu ısır Maşa. Mısır. Birazcık ye. Birazcık bak ısırıyor. Isırıyor. Sen orada yesin. Ben de oturdum. Hala ben de yaptım. Ay! İyi geceler. İyi geceler. Ama yatağına yatır Maşa'yı. Maşa sen yapacağım. Gel. Sana gideyim. Ne yapıyorsun Doğa? Kaka yap. Bacakların nerede? Kaka yapıyorum. Yoruldu herhalde. Ay. Aferin kızıma benim. Maşa uyuyacak mı? Yatağı nerede onun Doğa? Yatağı nerede? Dik tak. Ben bunu da ye. Bu limon ekşiymiş Doğa bu. Tatlıymış. Bunu da ye salata. Kırt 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 kırt. Hmm. Bunu da ye. Bunu da yiyeyim. Ay Kırt kırt kırt. biraz ekşi mi? Evet, portakal ekşi biraz. Biraz başak. Bal çok tatlı. Biraz ye başak. Yok, içecek, yemeyecek. Böyle içecek. Sen de iç. Ben de içemem. Ben de bitti ya. Bitti. Bitti mi? Başak ye bunda. Biraz çay içsin mi? Başak çay. Ver, çay ver. Kaşıkla ver. Kaşıkla verelim. Tamam. Biraz Maşa doymuş bence. Maşa dolmuş. Bence yatağına yatırmalısın. Artık uyuması lazım.
Gece oldu. İstersen bir de ninni söyle ona. Ne söyleyeyim? Piş, piş.